Ia, ia le tua le nei e fiafi. Ia, tātou mai fo i le toia au unanga. Ia, ale Global Kingdom TV channel i lana porkalame o le la au ai le tupu. Ia, e vi i ai le tua i le nei e fiafi. Ala tu ina atu mal whaalo alo. Sunga le lia wao ia so alo te lea. Ia, na te amtaina le tātou ma. Tanga i si talo wha mole so alo. Tātou i fōma talo. Lo mātou te mā whaaftai tele lava nei tūlā le fiafi. Amen. Ia whai fōi o na whaasopo mai lo mātou wola. Me fōi tūlā le fiafi le tua. Mai li tai ao. Whi au mga renga mga masinga e se sa whenga iei maro tunuu. Mau te mata i le lalolangi. Whaaftai tele lava le tua. Whaaftai lo wanga le lei. Ai whanau la iti sa ia onga. Ona e whanau fōi sa i ngā renga ma whi au. Ta mama tina, ta ngata malanga sa whai le mamalama whaftai le atua, le ua o mai fo le nea fiafi le atua o le asonga fua, whawhitai tele i le wanga le lei. Wa mātou te tonu e whawhai ngofia lava i le mātou ai le tai au i le fiafi. A o iei lava le malanga le maliu male oti o whawe lava i le maalofia i le soifua male olo le tangata. O ia mea mātou te leiru lava a o e we si le fia. Ai whawhitai lewa e o mai alo mātou wala. Pai whatau i foi po kalama mo muri fai o le nei aso mo fua le tua i lunga o le ala leo whaasala lau ia mate te talo i lau whaunga ngana pa ia fai lava o na to ia i fo i le nei lau lau e ngata fo i le mo moni i lau nganga lau upu loto tangata o mai whano file mo i fo i le nei a fiafi ia walu fo i tau maftama o le tino ia la latu whaafonga whaamanuia ia i latu e miso e mafuta mai whaamanuia ya reta le tua le au nanga mare le saunia ma fa proclamaina fo io o le lungo fa salama ia ia pe la fa unga au ne mai la ona la fa unga lunga ia ma ua le tua ma fai nei nga renga a uma le faia tu ma watu lava ia to al vinga ai fo i mai lava fa ta wa el tamata lo suafa yesu amen. Amen. Ila le suafa manu malo Yesu Keriso ya mate ofa patalo fatuai ya maulunga Samoa ya mai se foi ya ela wale tala lele yo na tulanga falu pelupeina patalo fatu foi le aingo Keriso ela va se me o e maua mai ai le tula lei au nanga Global Kingdom TV channel ilan por kalame o lao ai el tu ya fatalo fatu ya ti oi fatalo fatu foi yuso ma to fa pene o le o ma puta mai lungo tanto o nanga ya ma lor so fua ma lo foi la mia mama fatalo fatu foi tanto sponsors ya ono lato foi pito la au ia e pei ona tātou nuti mea fantasia i ile nei au nanga patalo patfoi tātou CEO ia ele sunga ia whapengainga ia Mikaele ma le whalitua ia Sara mai se le no fualo ia au no lo whapenao ngā lue lungo le nei au nanga ma loli soifua ma loli langi ma ia bi ia le li amen tātou o mai i le porkalame le nei ia le Global Kingdom TV channel ia ole lao ai ele tupu so mata foi na o tato fa ingoina ia asia foi o tato wo lunga ole lao ai ele tupu fa latino tato ke le no fo ia ona bala au ia mai le tato ia o ia foi to ine amali to ia so ia tatou te o atu tatou te ai whaatasi lungo lana lao ai aso an moni ia apala si fo i le tupo peritania ia ai longa i mawuse tatou wabanoa ia ai ole mana ia ole tatou tupu lea tatou te au pauna ia amen e te ona tatou tala noa i le neia fia o lo tupu ma le tatou tupu e iei le taimi o lea ua tapena i le atua tatou te alala i lungo lana lao ai. Ano mai le tala tuspa ia na te au na mai ia te oe ma. O lala o le lao ai le tātou tala noa i eiso alo lefia. O le lao ai o le ua umona tā pena.
o le la ai fo o na no foa o umo na tapena o le ale to tele o la ke visiano fa tu ia ia e to fuale tangata malona no foa ile teimi na ia talia ai Yesu ke visa e pai mali e ma faola le fa mai tala tus pa ia oli angelo le lan tusi lo malo ngoa ia tusi lo malo ngoa lungo no foa amen ai fa le tonu la ia malia la lo ia wale ila so no foa amen a fai foi la o le ti ta fa le ni mai tau amen a fa solo por calame le yo la ai el tu amen ele o tu po fa tino so an o le tu po le langi male la lo la tupu oi lo tupu ma ma tupu e fa pena na sa mia le lao ai le al fai ngo fie yo la wala te u ye te mo wai lo no fo ile lao ai le tupu amen na lo chali ai na o ia fa tu ai lo na suapa tali tonu le nga wenga mai an na sau le tupu le fai mo oi mo o le maliu lungo le sa tau le fa manga loina nga sala tangata tanungia toe tu la mai man malo vai sa wa fa le awala manaia o le fili o tatou o le oti ai sa wa man malo i fili le so le tu wa le fili le ina ia e man malo ina ia awana no fo tatou le tu nga ma ai toe fa tu ina tatou o le mawa ele o le tupu le so amen ai toi tu la i mai la mata tu la mai te ama vai le oti e tu sa male ana por kala me ala le sitia agua tu lo sa fa i lo fo amen e vi i ai le tua so aleluia te la ona ye por kala me la ai el tu ia ma te fa talo fa tu po i tai yo nei por kala me la ai el tu fa pe ngai atia o tai mai se pasta Johnson ia o la uale o le puri cha ia nei au nanga ia ai mai se foi se ma ua foi so ni ina ia maua lunga pele vi inga ole ali amen ia peisau ia le soa peisau tau wanga soalo tai ia le bomba ponga le tunu ia le foi salo le au ta o pole ta pa felo i le sunga te cha ia la vota to sanga ia tu mala fa amen mana tu ta o fi awa le o tel tonu o le ai se tu o le ala so ia le lo fa le tu fa tai le lo fa mala le le tu ia o te mari mai le ta tu ola ia pe ona ta o le la ia tu ma fa le so nei la ai o le al por kala mai pe fa mo fi lo fa ai moina ma lo fa nga mai nei le ta tu fa ai moina ia e tala ai le upo le tu tu langa la nafiona e pe ona sa no la le o le lao ai le tupu i le no foi te tangata whakatawa ale taua loa e li ai a se je so i se lao i se tupu na o tangata maulunga e wala auria le tupu ma tangata e maumea tangata milionea o tangata na o wonga tupu se upu ia te tātou nei e le taua loa e lei se mea tātou te matitiwa le tino ni i eila e li la taltali i le lunga le lau ai. La ma lau ai, pero le sau nau lai. Ua umona tapen, ua iai tau mafta, ua iai lau lau, ua inu fua. E o fo ila i ipu umon seki ai le wainga ma, le lei, le wainga mamare, ia le ua seki umai, ua seki inu mo le lau ai. E te loa lani me mana i e pero le whamai le tupu lea, le tā tupu lea le whaatalima. O le mea e ise o le whaingo fio la wala, e mwhai tātu no fo ia ina no fo are. Na mala o no fo ara, usangi mo tātu, mo tāua, mo oe o whaafonga, mo e o talia Yesu, whaingo fio la wala, talia Yesu, na mai Yesu, i le tusi e whalinga. O te tū i whai to amatu i tu, a tau whai tu i le roto o tangata, o le talia au, ma whaau whare o te watu tonu, o te talia o ia whatasi mau, ma te tali sua po i whatasi, oka, sole, e matua matau kia le tupu o tupu, le ala e whatari mai le lau ai le mo i tātou, mo le whanau le tupu,
ia pe o le ala le ula le pe mana I lau wai ka saunanga pe o nei ia pe fina I le whalau roina ma le whamamino o le lau ai tu ka taipi a fona a le whanau a le tupu lea whanau lava tu amen I le so pe launa e tau le so no nofo ia le lau ai lea moni pe lau le tala le tuspa ia el watu le tupu e ana le ia le tau mawhitanga o le sao whai mai le tangata e ese lo na ofi amen ia matau lia o le lao ai lea o le teimi e talia ai Iesu Keriso e whai mali I mwhao o na ofa ofuina lole I tātou o le ami o tonu o le atua o le ala ua se atu I ewi tangata se le no foanga le ai se ofo le tau samaanga tuli loi fafu talo fai wa kau fosi le maso ia le alo e sao whai lungo le lao ai le ngai le so ona no fo ia le lao ai le tupu ama salonga se tupu whalalangi tali hawa ai lo tama se tupu whalalangi ia se vanga wa la ku tangata le kongi e sanga fia hafe ta la fa ko abo le so ma wa tongi le tupu ia tongi le tupu amen hallelujah au lao ai le tatitala noa ia o le ia tala ia tupu e le so ona no fo ia e mataulia o fo ile lao ai tavita e le so ona no fo ia ai ona tangata o ile loto tavita e a baile atali o yona tana e sa no fo ile na lao ai lati ai amen ele ngalo le tamatiti le ngalo afia shona va io Peila na tāua, ele so ona no fo ia le lao ai le so. Na rio. E peila na tātou tala no ai. Ia ona o le tātou te I le tala o tupu. Tupu ma le lātou fo ia. Au au nanga I le atua ma le malo e pei fo I ona tō fia ai e le atua. Ia tupo Utah, tupo Israelu. E sili ai le tupu o le atua soifua o Iova o au. Ia po Iesu Keriso o le tātou tupu. Amen. Saunia le lao ai mo I tātou. O le tātou tuspai tau so alu. Ia o le nofua inga, lua nofua inga tupu. Ia le o tātou I le mata o pue sulu maritonu. Whai o mua o le lufururua. Ala whai tau ina so alu wha mole. O le leila vai. Mo moe o skulu ma le lua tanto tuspai tau. Ia ai whaonga, fia whaonga ina le mata o puatoa, whaonga le mole soa. Ia, lei whaftai. Ia le tua, whaonga mai ai whaitau ina o nga fia, ia mea fiafi mo tātou. O le se furu ma le valu o tau sanga o le tupu o ia repoa mo. Na whai ai avia ma tupu o Utah. E tolu tau sanga na whai ai oia ma tupu o Yerusalema. O le ingoa fo'i o lona tina, o me kaia le awhawhine o Uieru, o le ki pēa ia, sa tau avia mai o le poamoe. Na amataina le taua e avia, o ana I tūtaua, o toa malolosi e whase lau afe o tangata o Filifilia, na tofi mai fo'i e ia le poamo, le taua e tau mai ia, o lana I tūtaua e valu se lau afe, ma tangata o Filifilia, o toa malolosi. Amen. Wa tu avia I lunga o le maunga o Semaraima, o I le maunga o Efraima, o whape atu, Iere pua moe, ma Israel uma, I nā whaafonga maia I ate au. Tau te le o I loa ea, na fua I mai e Iova le atua o Israelu I a Tavita, le malo e pule ai I a Israelu e whawawau, o ia mo nā tali I le whenginga masima. A o Iere poamo le atali o ne pata, o le au nā Solomona le atali o Tavita, wa tū mai o ia ma ua fō ua e ia lonari. Wa whaapatpato ina fo I a te ia o tangata whaatawaa, o tangata ula vavale, wa lātou whaamalolosi I lātou e te te ia le poamo le atali o Solomona, ina o tau lea ma loto vai reo poamo. Wa le ma whaamalosi e te te ia te I lātou. O le nei foi wa o tō manatu, e whaamalosi e te te le malo I ova, o iai ia talii o Tavita. Ua matua toa tele foi o tau, wa ia te o tau foi tamai povi aulo,
na whaia i roe poamo mo outou e whai mo mātua. Wa le tulia e outou le au whaitaulanga a Iova. O le whanaunga a rona ma sare vi, ma ua whaia mo outou o whaitaulanga e pei o tangata anu ese. Ai se tasi e au mai se povi poa tanoa, ma mamo e poa e fitu. E tō fia ai o ia, e whai o ia ma whaitaulanga ia te ilatou e leni atua. A o i mātou nei, o Iova o lo mātou atua ia, ua le tuua o ia e i mātou, o whaitaulanga foi, e o au auna ia ia Iova, o le whanaunga arona ma sarevi, e whai o lātou ngā ruenga. Wa lātou sumuina taulanga mu ia Iova, i lea tai au ma lea tai au, i lea fiafi ma lea fiafi, ma mea manong i lunga au auro le lei, ma le tunga la mepa auro, ma ona la mepa e mo muai i lea fiafi ma lea fiafi, e mo muai foi i lea tai, lea fiafi ma lea fiafi. A wā ua tausia e mātou, le sauninga Iova, lo mātou atua. A ua tuua e outou, whaauta foi, o ia te i mātou o le atua e whai mari sili, o na whai tauranga foi, ma pū leo talili, e ili ili leo tele whaatete, ia te outou, le whanaunga Israelue, aua tau te tau, aua tau te tau ma Iova, le atua outou tama, aua e le manuia outou. Ramania mai le atua e tusa ma le whaitauina o lana pionga, ia foi pēr ma tū mau i ante ia. Amen. O lea ua mamae atu ia Rehoboamo, le tupu o Utah. Pei o ia leo luai tupu ina ua mai nuaina le malo. Tama leo o Rehoboamo le antali o Solomona. Wa maliu la Rehoboamo, ai tō fia lona antali ia o le tama leo Abia, ia e whai matupu o le ai tu ainga leo Utah. E iei lisi ingoa o e fo ia o Abia. E ingoa le tama o ai Amiama. So e lua la ingoa o Abia, Amiama. Ia ma Abia, o le tangata e tōtas. E ulia la o le winga o le ingoa o Abia. O Yehova le tama. O le winga o le ingoa Amiama. Ia o le tama o le sami. Ia po le ali'i le tama. Amen. E te sila la iai. I le winga o ingoa o tama ia pe ese. O le tangata e tōtas. Ia tāho sina tala o tō mai. Ia e winga i le tangata por soifu o le tangata leo Abia. E whamaila, o le sifuru ma le balu o tausanga o le nofoa inga a Yeroboamo. Wato ato fia loa to atula i maili tama o Abia e whai matupo Utah. Mataulia na tu fantasi mai ia Yeroboamo le tu ainga, i tu ainga se fulu po i le ainga o Israel. Ma le tama o le tama lea, o le tupo o Rehoboamo, i tu ainga i lua o tu ainga o Peniamina, ma le tu ainga o Utah. Lea la ua ma liu Rehoboamo, a lea tu la soifua ma ia Yeroboamo. O le tama la lea o Abia, o le tupu lona lua lea o le ainga o Utah, talu o na vai lua le malo. Amen. E na o le tolu tausanga o le nofua inga le tupu lea, e whaisi pu tele. Ia, ai e fo ia tupu. E pe ia na le taitasi ea taus ia masina, e pe fo o perfetta. Ia e fo isi perfetta ma le tailua masina, taitasi masina. Ai fiot, ai mali liu. Ai peila le tamale, e tolu ia tausanga o lana nofua inga. O le tupu lea, i le whamatalanga, i lona whaperitania ina. E whaingoa the king who was double-minded. O le tupu e lua o na mafaufau.
ona na amata i le atua le tamalia, le tupu lea, ai whaaiu i le toe an ese ma le atua. Longa winga, amata o le atua, ai whaaiu ua li tia aporo. Ala ai e whaape, e mai ai le upu longa winga, o le mawhauwhau, o le si teimi o sa, o le mawhauwhau, o le si teimi o wha le tonu le mawhauwhau. E te iloa o e whaape nā ia le winga, o le tangata le leo satan. O lana ngā luenga ma, o lana tasi leanga ngā luenga sili o na leanga. O le mai wha le winga leo le mai wha tapol mai ni tātou. O le si teimi ua atua, o le si teimi o te bolo. E maua fo i tono sa ninga soal. Ngā ni la moni sa. E ili si teimi e sa wai ta malo. Fa o ngā tātou whanau i ini i fo le tamititi. I ini i fo whatangi. Tu ue lo leo le sa ninga. Ai halu tua tau whaanga ngā hai. Ma ngā loa tua i leo le teimi o le sa ninga. Ai ta tau ana tu tono le sa ninga. O le tu tasi leo awala o lo o ui mai ai le tia Apollo. E ta ua la le ngā luenga lea le an tia Apollo o le tapol mai. E wha o le si taimi se ki kako i le li. O le si taimi sau fo i le wha salha dei. E ia fo le si taimi te se talo aso la e alua le e lau te talo ai ese ale oso i fo le o le wha salha dei i fo le tia Apollo ke ia le o ese upo le te talo. Amen. Le ala mawai li tupu le au yuta. E ingoa ia avia. Aleluia. E se funu wha ba le tupu John. Amu ia avia so. Ia ika. Se funu ba sul funu wha na ba. Ia mawai le wha na mai le o na tali e luas funu ma le lua. Mau na whawhine sepulu ma leono. Nei ele ai ngor tupu. O te ngata la ia soal. E sa whawha i lungo le lao. Ai ele tupu abi. Amen. E maua le la tua manoa. Leango le whanau le tupu. E le maua se tā manoa leango. E le o tā ua te whanau abia. Amen. E pato a maua le tā manoa. Ina ua tātou talia Yesu Keriso e whai maali ima whao. Leanga o tātou tupu lea. E anga le leima maua le tā wanoa tāte iai rungo lana lao ai. Amen. Praise the Lord. Vai vai le mana ia o le a foia. O lo ai wai i le lao ai le tupu. Ina ua talia le tupu o tupu. Asoal. Peisau whaapopo soal. Viene tua nau e wha māma no hoi vai ngai te o tala tam tau puni fiapi manei viene tua ya o te le te ara isi vai ngai a wale ua o mana e taltaleina ula sunga le feo ya e pe o le tau ale na e pe sa o i lau sau noanga na e pe o le ngaruenga sidi le na matau tia ki Apollo o whai nei ma pe o le wingala le ingoa tamale o avia wa e pe fo le e lualuangia le mawhauwhau. I le mea, e Yesu le teimi lea, ai ti Apollo le teimi fo le ua o mai ele, whaaso songa ia te ia, e pe folo lo tūlanga na tato te iloi. O le ai tupu ai ngā tono e kalesia, tulau a Samuel o whawhanganga. E tupu fo i tono ai, e pe ona sauna ua o le, ole ngā runga le te Apollo nanga e poto le ti Apollo so le whaile me. E sa atu le tapo inga le stanga taura ai a sei mea ia la ai la vea mo se toina po se lo matua i se tamatiki foi le le ila nga ua ai o tamata. Ia le ngata foi le a te vai tonu o farsa. E o aso ia e no fare toina ma po le vai e tamaki lumba le tonu. Ma le la o mia o te le ilo po le ata. Mai ngā ruenga te Apollo, le mawhai ona sao i le nganga o le tangata e tāpua i le atua. O whai mawhaaso i sa, mawhaalawe lawe in tatata i le upo le atua, i le tono o sao ninga. Leo ngā ruenga pera e sauna. Ngā ruenga matau tia lea,
ale ki a polo wa sawa yo po ngi ka ki fa le ve nai au nei fa longo yo tu wa na ia ke va ia ka e koso wale tu lo wa samo e toso wa i te tongu ole e kalisia pore a ingo le tu toso male di mai o toso male di mata ale toso ya e vai le pe o ngaluenga la nga satan o le fai nei te mini e ave se nei o tatu loto mo tatu mahofa pe vola tatu va ia tutulanga o le amatanga mainga o le tamane ai fai uifo ia o fai u le e pe vola sa u te so ni le ura ta pe tulanga tona ia ta o le topu e le mautonu ai o le winga fo ile tapol mai o le mautonu o le tasi se e sui e fai ma pe o le fe e fo ile o le stai o le tasi o lona ma fau ile atua sui ana sui ana ana fai unga fai amen ke lo le pila ona ta ua so le ngal wenga tele le al ki apolo le sa e fa le mautong ta ua ni sio ten le ma waila le upule o le atu bale e ua atu o ma kua ma ka kia le atu bale wale mautonu po fe sao po fe le ai le nganga po ia ile lo so ifua mo le tanto wola ina o tātou talia Iesu Keriso e whai male e mawhao. Amen. Pei volan tata uanga la. Ona tasile o lo tātou whai unga whai. Tōmu o tā whai unga whai. Tōmu o tā manatu. Manatu i le atua. Manatu i le nganga pa ia e sosoani mai i lau whai unga. Ma le tātou whai unga. O le mea fo nā le o tupu lau langi le soa. Mai mata atu i le lalo langi, i le atu noo, ma le atu noo. Wa le iloa e tangata Ukraine, le iai al tamao, Ukraine. Wa le iloa e tangata Ukraine, po fia le tonu e winga lato Palestine. O le fai mai, o le vatu le fia sipuruafe mai a Amerika, a le fai mai ia, e le se mea. Pai ni fa polenga il tamaloa. O tangata o lona malo. Amen. Ai mata fo i lunga o penga ta wha i langi soa. Ia wo mai fo i talitonunga. Ola. O talitonunga ta te leilo po fiel tuspa ia lai a mai ai. Ia ono le la tau fo ia. Poto. Ai o le poto la lea lefa mai ai. Ua. Ua le mautonu ai li tangata wha longo. Po fiel sao. A fel si se man yo le si fa mai wa umana tio mai la Yesu le la bole ilo tanga ta fa lo po fel sa pe taritonu ile tanga ta le fa mai na wa umana tio mai Yesu ia po le taritonu le tala tus pa ia le fa mai ele ia fio mai Yesu la ngo ia fa ilo ngata tu te ma mai o le winga o le tupu leo a dia na por mai ne le mautonu po fere sao po fere se amen po fere le a fere le anga e amanta ile atua ai ko fsu ya ilu na mafofa e ya le wai o le tulanga ile tau na i ya ai o le mafu anga fo ile ole na ole tonu wai tau sanga o lana no fo inga e ya ile fa po ngai ma le mafu anga amen e fa tai la pe a fa yel watu ma woso na fa no ile sa fa ile la ai le tupu amen tau ta pena sta no fuanga aso ni lava a fai fo nga wo umana Italia tu mau wai leva mai Italia tu spai wana o le tu mau e fa olaina amen pa te e tu inicio uso ia o lo mafuta mai sunga i levi awa ya tio sio lo kama ya me se po sunga i fa fe nga ya lui lua fa tai amen pa tai le mafuta mai sunga foi fa fe nga ya Josefo vise sio ia ia le ali malo ia ka tu tentai ele ya na malo se fu malo langi ma
sunga te ta ia peisa fa soa I manai o ai pe ole o vanga le o le ata tu te ye le lolangi suia ingo ma ko fo tanga io fo ita io malo ia le tato te va tu fo I per me fo tato no fo tato fo malo io sa no fa no fe sasi me uma tanto I se la lolangi le to fi mali io wa le tato I le lolangi le to fi le muse mea ona o le tama le wheru wai, wha so e sai le larolangi. io O lana mele le tau ma whai ai. Wha sasi solo ma whau tangata. Ma sa veu ma whau tangata. E sui ei whai unga o le ame tonu. E sui ei whai unga e tonu e te taunu tua I le malo. Ma tai ai, ma pou lea ai le malo. Lea la tātou te wa ia tu I le tūlanga o iai, le si sore, wa le longa se mea e tūai, ai sea, wa le pule ma le tonu. Ona o lea, o le ngā luenga na satani, o le whai nei, pe o ni tātou iai, e au te whai atu ta whewhe, o le tātou te sauni atu I le ola e whaabau ma tātou wawai atu. O loo ngā lue mai a maro si satani a te tātou, au tātou I pune sa nulale, tū mau, o le tu ia mau o lo inga nga o le tu mau o tau tala tu spai na o le tu mau e fa o ina ia o te fia no fa wa ia tu le la ai le tatu so le o grapes o le vai o sole le wina rito le fa ina ta fia no fo lu le wenga so malia ele o le wenga o le wenga so ia le o le wenga nga so lua ai pe fo le atato fia no fo la ila ai le tupu ia tato fia ni fai unga le ele ngata fo I malo a to tonu lota lava ai I le tūlanga o le tama ila na taitai tu lango I maua le taitai no ai ia fai ma mulea I le ame tonu ma taitai lota ainga I le ame tonu o le atua aua le suia I ngā tonu ia a vea I tātou a vea fo I tāua e to ala wama I ai se maale pe o le upo le atuno e toa I ai whanau e toa I ai se ti ngā ao se whainga tae tu le mai tono se ainga ia a vea I tātou ma nei alea o maula pe on tā iai lau ai le tupu pe fo on tā o I tūlanga le ngā ioi mai ale te Apollo tau ma whai te Apollo ta lepe whainga malo ta lepe nuu ta lepe ai lana ngā ringa ngā ia sa mo ia mata ala I tātou tū mau me wa o I nei tātou o le ngani atu Apollo kalama ia teima le teima tātou te fia o I lola I whabao lau sa sa tu leula mi ia le li fa tai matau ia fo le tamale o lo spelo sa sai le manuia le ma le tasi vai tolu angelu le le tori mai lu mono fali o le tua sa mata mata I fa manyanga ia le la ai ala le tupu mali le la ai le tupu sa no fo ai sa sapi ai sa tau sapi ai amen ai nga tuli e se loas le saulola ia le fa ta por mai tanto saulola inga ia awane I sauta ua I o le manuia sa iai le fa mai na te tai se ina I tanto ina ia awane o tanto o atu I le manuia sa iai le o tuli e se ai amen ale la tanto wa I le tupu le avia awa o le tupu le patatala mai o le se fulu male balu o tausanga o le nofo inga Yeroboamo o le tupu I lunga o I tuwa inga se fulu Samaria lale la tau taulanga I te mile amen o avia o le tupu I tu inga o le inga o Tavita amen lenga solo mea Solomona Rehoboamo avia loa amen e pela na ia le tātou tau le pa mai e tolu tausanga na whai ei o ia ma tupu o le ingoa fo I o lona tina ia o le kengi o me kaia le a fine o uri elu o le tipea ia o le si moni mau
O lona tina o Makala, le afine o Absaloma. Ya. O lona tina o Maaka le afine o Absaloma. Mena no nofo ma lona tama o Rehoboamo. Amen. E mata la iai, il autau le ama ye avia. E na le fase la wafe le autau. A le autau a Rehoboamo. E balu se la wafe. E le fe tutu na. Uso le afa o le autau a avia. Le autau a ai fo ia. Le autau a avia. A Rehoboamo. Pa mai lea. O le ala ua, ta mai o le taua, i le vā o le tupo Yuta o Abia, ma le tupo le ainga o Israel o Jeroboam. A le maangaia i o le amatanga o le taua. O le anga whai mai, na alu lo leo Abia, ua tū i lunga o le maunga o Semaraima. O ile ai e Efaraima. Ai mata ile me. E peia fo e lata i lunga i se kema le mea leanga turi e se ai. A walanga o Efaraima le lunga. So mai lo le ma Peniamina, matalia la Peniamina au fantasima. Ma Yuta. Kako atau mai lo le ia Yuta. Le ia Jerusalem le no foi tupu. O le nga i lunga. Tu lo le monga le o semi. Semarima. Ia ma. Ta ave lo le o lana fe au o i le tupu o Rehoboamo. Jeroboamo. Pale au tau le fa balu se lau wa Israel. E te maua i o le whai upo e whanga i le whai upo e spul ma le lu. Ke la unga a via nga momoli o a le tū i lunga le maua. Wa le taua. A le ua mua fofola le fola sanga o le la unga o le taua. Amen. E pei o le ua tau upu a soa. Pe sau whātua toa. Pesa ngai tō ora wai. Ei. E pe vole le ua tu le launga ale tupu o avia. Tu ainga le na te vai. Ia e whaaleo i o Salamona i nei e tau fiale. A wa ata whaita watu foi mata tu i le tūlanga le numero ma le numero le sau i avia. E le whetaita ia am whatu solia i numero tele le sau i o. Mana tu tau fia wa e le se mea numero le titi le e le masao toa le numero le titi le ia avia numero tele e pe voila le mea mana ia o le poto tangata le o avia o la ua mua lau tu lunga le maunga e mane e foi le mele u fai e avia me kokia avia ia ona me kia le u fai ia a ta wo si tu ia la o tu le me mawa lunga malaunga ia la wa anu e fisanga i matala no atu i le atua sanga ia tu le tu tau le ia o le atua e mawa o le atua e le ai asi pe o se amatanga nga o le tu la ia tamalo ma fai lo atua na upu ia ma le ai asi si o le atua maunga o le atua e mawa Olha, e pe o swal tamare tu lunga le mama. Awa ta mai ta wo ula le pe ona ia ia tu langa o le mama. O le pe o tofi o ai light o ai le tu tonu e pe e vagu e pe ia ai o le tu ai mo Peniamina le mama le o tu o tanga le o tu o ia ia mala uma yo. E pe ola tu so tu ula le. O le o ile mama le o. Semarima. Ai va mai o lai tapita po le maungo Efaraima. Ma kaulia la. O lai o ile baenga o le tu ainga se furu lango Efaraima o. Ja. Ai mata la ia. E peia se ai kia le o Jeroboamo. E toso ko lunga le taua. Amen. Langa i loa ile a foia. O atu lo leo saita.
tutu lo I lau ele. Ai le loa e a via ma taita. O lai ai le au tanu. Tu so tangata. O lai eli le pala pala. Ai no nofo I lalo e te tanu o la tau tinu. Au tau. Au tau tanu. Kuso le au tau. O lai tanu tino ele pol pala pala. Ko awa mai ngeia kato baba ia tu snipa le sa kau. Moni so nangolo. Ko ai ba ai ko ai te tanu tangata ele. Ia penga ama. Inga amata mai ele me ko kia le Israel. Tale Israel. Baba ai le me kia le oilo ai avia. Langa fo ye e tapolo no mama mafo fau. O le kaimi wo sa o le kaimi se sa ka wo mai taua. Ia le tu langa mai nga kele no le me ko kia ai fo ia. Ayer po amo le toso ku longa ionga lau ele lango lau ele le mongo e proima. Ela o toso ku nge longa lau ele. Ma longa le lo o la ta tanu le au taua repo. Ayer po amo ai bang se lau. Amen. Ela yer po boe mai sala elu mo peio le sifi vo ile. Tole fa longa mai le mero ke fa ko ia te o to. Ta mai lea. Tau te leiloa e ua foa I mai e Iova le atua o Israel ia ta vita le malo e pule ai Israel. Ma le leiloa e avia le melenga fai e lon tama. Denga fautua I aito e ino Israel lon tama. Fa ma le text. Amen. Ya pata I tala. Ya si ia le luas futa la taulanga le tangata. Amen. Ele o lo la avia. E tal tonu fon tala no. Ai longa tala no ia reo poa mo ia avia o le mafua anga le wa bai lua ina ile malo o le fautu ina o ia. Ele pa mai. E ke longa po mai yo pa le tu o Israelu ia ta vita le malo e pule ai Israelu e fa va. O ia mo na tali le la o ta fa ia. Amen. Sa o le ngai ngana ade ya Israel. Ang fa po ngai ma fuanga. O no wa o tele a val tamale o Solomona. Lona prepa. Yo mai fo ia avia. O ia real po. Ola. Amen. Le la fa mai lo ke le lo e o le ngai nga ala sa o ia. Ai le lore mafu anga nga le ina vai luaina. Pea. O le mele manga ia I. Pa mai a avia. A kuke loa o le whea ngai ngā Israelu ale atua mata vita o le whea ngai ngā o le masima. Amen. Le ale winga o le whea ngai ngā. Le ua wha manatu e avia I a reo poamo male I tu ainga sifuro Israel. Le angata mai le atua ia ta vita o le whea ngai ngā tāua o le whea ngai ngai wha mabau. Ia lai wha ingoa I e lai foi tala noa mai le tupu. O le whea ngai ngā ta vita mai Iova o le whea ngai ngā masima. Amen. O le winga o le tala o le masima e mawhai o na last long ai se mea. Umi ai o na whaonga ina se meet. O le winga la o le masima, whea ngainga. O le whea ngainga e wha, babau. E le mawhai o na sui e sis. O le whea ngainga e wha babau. E wha petai o le iai le whea ngainga le afoi. I tu a inga o penia mena. I tu a inga o yuta. Le tupu mai ai ia. Amen. Tamo avia maulale mea o le tasi ia saolo na malatu e faa wau wai le whea ngai ngā lea ngai leo tu la po ia e le atua le whea ngai ngā lea matavita ono lona nuo o Yerusalema o le mea tu wai lona suafa le la ua saua ia I a reo poamo le atali o ne pata o le au auna mai ua lau le whatau wa asto ina o Yeru poamo. E le tatau ana tupu ia Yeroboamo o le au-auna. O le au-auna lo tama sa tu sa whaalongo I lo tama. E le tatau la na au lo
lona tamali inga ile tupu. Ele te tau na no foi lungo lao. Pa I whai ngā avia. Le wata whaatau baa ia Yerepoamo. Ai ole mea le whai mai, matauri ole tala lea I o wana whai ia Rehoboamo. Ole vai lua ina ole malo, ole mea mai atia. Amen. Ele o se mea mai sesi po se tupu po ai, ole mea mai atia au, le vai lua ina ole malo. Ale wa whai ia ile au taua Yerepoamo. Ile te taua ngā taua o se tupu. Le anga I tele I tupu, ele I tele I ui mai se ai ngā tupu. Ngā awai. Ngā o tā vita lou ta maa. Na osi whea ngainga mai ioba le atua. O le la whea ngainga, o le whea ngainga māsima. O le ata o le tala noa o le whaamawau. Lea lai tula I mai e Yesu o I o le ata li o ai. Le ata li o tā vita o lana nofo inga e whaamawau. O lona malo foi, malpule o lona malo e le suia e whaamawau. Lea lai whaamawau. Ai fai tau lai le fai upule fai o le fai upasuma lua. Le matua tala mai ale. Le matua tautu me le tamalo malona to. La fore fue le si pito la sau. Ai le loa si to e ino. Lai ata le leia Yerepoamo. Wai loa le leia Yerepoamo. Langa mea le fai malanga au tau le makua sa ala foi ta oto le leile au tau a Yerepoamo. Makua usi le leile whaafonga. Ua whai le upu foi lele. Ia tu e pia se fai mai. Tu e pia se fai mai. Ia peisa o maa popoto a. Le o tatal noi le whenga le whaavau. Tā maua le whenga. Tā maua le tuana na whai o ia mose tu se Levitiko ko fa ma ne mai tu Levitiko ia fa foi a Israel to me ai mai e fa ma si mai ia o le feringa na fa lo tua o to lo mo foi ia e te va tu i masima no winga e pe ne sa no rale e last o le me ele aia se me na te to suia pe folan tal no mai tu se a matai I tu langa I le feringa fo le tusi a Mareko na fe mai o le mele le masima a vai mai masima ele asa si me te fa ma mai ele te fa ma le seme ele ma fai e ke fiu foi se fai fai me na e ata mai ele o le masima ia ele fa pe foi a tatu e foi nei tingu tatu ia me ta ole o le masina se le ta o ta pi o le masuka ele asa mai volta fa mai masima maurunga masima e pe mana I o tau fo masima ele nga o ngai di tino tana le foi lai wa o mai el tu spaiama fa ta o to mali tu la mal tau o masima ia e pe e fai lo mai ina o le fea nginga le tua e le to e suia e se mea o le fai unga le tua fai o lana fai unga na le tawai o le fea nginga masima pero so se satiu Whaftai ati oe so alo. Ele lua o singa whengainga mai tautonga. Wa mea le lua whengainga le whengainga le masima I o ai whaamawau so alo. Tasia ia leo lau tautonga I leto iai se suia. Leanga o le lua whengainga o le whengainga le masima so alo. Amen. Ai foi o le lua whengainga fa fonga mai ua faima malu wa pe ya fo le vai le no le matu ainga ya san le no ma taulia la o le vai e masani na mai pe ale su le pai pai fai ele ki e su lua la e ke pi ua fa su e o mai e su ga le su mali wa fo e pi ua fa ngai e va venga o male lua venga inga te alu le sua lua ai masima e mai po le silo matua ele te maua le original le ngai mo
Avea lau le lua fea ngai ngā. Ia a whai fo le whalongolongo me skau so ia sio sio. Whai le lua fea ngai ngā se masima. Amen. Hallelujah. Amen. A whai o le halu le lua whea ngai ngā ma lepe le whea ngai ngā. Ele ngata le lua whea ngai ngā ma le tautonga lea o leva nos. Amen. Hallelujah. Tau mo whai ia awane i sao le whiri le lua whea ngai ngā. E sau e wha lua whe sasi le lua whai unga. Te le lua mautonu le lua whea ngai ngā. Ai a wha masima le lei. Wha ona awane i laka mai le. Tau ma mau ai le ele. Tau wha ona. Hallelujah. Amen. O le winga le nā le winga o le whea ngai ngā mātima. O le whea ngai ngā e o le wha mabau. O le hale tau mo whai mai e le while le peti ma wha leanga. Pea o uma o nā lū iei tamai tasty lei iei aso ala. Tatai foi le atu e le mā o whea ngai ngā. Nanga lai atamai ia CEO wha pea o lau whea ngai ngai whai. Ia nawa. Ta oto i bloka masima. Ole masima foi le ka ole si sal. Ele ma fai ona le ia lana. Io. Ai foi masima we ni tu fa le ona ele sabia sama sa. Yo o foi la le lua fea ngainga ma lo tua le tupo Yesu Keriso. A vea le lua fea ngainga o se fea ngainga masima e o ile fa ba. La foi le bala au mai le tua tato wo le ala le fa mai e ta vita o te sahauni le ala o laula uma ala tu maua o lai o se fia nainga masima o foi la te me bala au mai e wa saulit fatu a fai ba e toi fatu lai o lua amen ia haileli e te o ai lungo le la o ai le tupu le aisia nango le lua fia nainga le o se fia nainga masima e faa babau. Amen. Le la ufa manatu e avia. Pa pea ia po au. E ka mai kiki kau kala kiki malisa. Pa manatu mai ia tia ulu fia ngainga. Amen. Le ufa pea ia po. Nga oma le ufa kuto e ina i lau tama. Ya reo po. Ai le ufa longo mai langa e fai maleanga la fia ngainga. Amen. Ai ongo se fia ngainga mau tu male ato toa. E vi ia ai le. Amen. Pahi umai ale o le tala a reo poa mai le na la umai fai upo suma lua. Ala tu le le ia le poa mo. Tumi launga le. Umi e fai si onga launga da malo. Amen. Ta tala mai le fai upo suma tonu pa mai o le tupo ia le poa mo. Ia bala au o le langa au tau. Porque ila vai la leula. Ano tu mai lunga le bauma. Ai malai le au tau le. Nanga bala au ma yer puamo. Okay, yeah, it's our time. Porque isai utal. Vai kuma. O luma le si au tau. O tua le si vai. Wa matua si o mia le leile fase la wapele. Ile balu se la wafele au tau. Vai ba aila i le tu mai a avia. Langa fa o le tu mai ai lunga le maunga. A o lalo launga tasi le i le au tau. Ta tau na su, mai la na su mai lalo e fai matai. Amen. Fa mai la fa bosu ma le fa. Te pa atu awa yuta ua si o mia i lato. Ba i le bambe o mafofo ma le fai taulanga. Amen. A fai wa fa le tonu le tai. Amen. Langa o le tu mai lunga le tai. O lai lalo fai taulanga ma le au tai. Amen. Mamanga ba ai atua i le fili moi mai ma le latou tali tonunga. Amen. A ho olo inga fea ngai ma le taua ili lo ma le pu.
Ke pa mai ai. O le leo faa, o le leo ta alili. Pauta foi o ia te i mātou le atua e whai mali sili. Ona whai taulanga foi, ma pū leo ta alili, e ili i le leo faa tete ia te o tau. Le whanaunga Israelu, awa tau te tau ma Iova le atua o Israelu. Awa e le manuia o tau manga uma kwa ai o sa mai lor whai upule suma le tau. Si olo. Ona tepa leo la tau tua fauta fo isa iai au. Ala langa leo o la tau ia Iova. Maili pu ele au whaita langa. Whawhetai le au whaita langa. Ile la tau pito la au nganga va ai atua ile fili. Ta lofa o le tupu le tu mai lungo le maunga. Ai va mai atu le au tau leo si o mia. Ta tangi lo ma le leo le pu. E masani le Israel i le leo le pu. Ta le fai mai ai le Salamoiva sfu ma le valu pa e poe ono. O pu ma le leo le sofao. I au tau ala langa ai i lumo i opa le tupu. E te fai tau fōre no me le spurva e mua e ore se fai upa se pulu. O lo tala noa mai ai. Te leo le sofao. E fai i le oti o le seu o le mamoe. Fai foi ona fai i le seu o le oti. E ta ua la e tuspa i o le pusi liva. O le pu a rio. Amen. Wa mai e lua ai tongi wha manuina. E ili i le taimi e wha poto ai le whanaunga uma le tu ainga o Israel. E ta tangi fo i le leo o pūlea e hao i na whea ngai ma le taua. Pa te hala te le whaitauranga. Yeah, amen. Praise the Lord. Pa tai whaitauranga i le lato ma te hala nga ba ai atua o si o mia le lato au tau. Ala langa lo ia Iova. Ili lo le pu ma ala langa ia Iova lo lato watua. Ea Efeso soni mai. Nanga lea. Nanga le whea ngainga lea atua. Oai. O tā vita i tu a inga i e lua. Ona wa whale tonu le taita inga a reo poa. Ia la utau la i mailo nā tali. Ia la tu mai lunga le maunga. E tia i whangau lalo. Ai whaftai o loo i aini tai. Amen. Ape nā foto no ngā luenga so. Yes. E mana mia ni timo teo tono ngā luenga. Vai mai Paulo. Alai wha ma losi timo teo. Amen. Wha ma losi ma reko. Wha ma losi sila. Amen. Awa tu tono ngā luenga lea tu. Amen. Praise the Lord. Dawa tu mai lunga tai lunga ole maunga. A leo mama i atu whaitau langa. O le me masele me o leo wa tutu maia Israel. Longo winga e toa tasi le Israel. E toa lua i le aua. Au yuta le la whea ngai maletau. Tapalo i le atua. Oso lo le me tutia e masani ai. Masani ai la tau ma le la tau atua. Ta tangi loa ma le leo le sofao. Ala langa le au tau e yuta. Amen. At wa mai la ia nganga pungo ngoua lalo ole au. Solo bi lalo lungo winga lo wano nofo le lalo le au tau e yuta. Ai tau lo yo. Amen. E te me sasi ai tato fai unga fai. E foli te me sasi ai a tato filifilinga. Amen. Ai whaafitai e iaile nganga pa ia. O lo so soani a te oe ma ina ia whaatonu fo laulau whai unga ma lau filifilinga. Ina ia iu ma le manuia lau filifilinga ma lau whai. Ia peisa o whaaposo alo. Ia le tua. O le mana ia i ore me lau tau. Pe fo ile o le i le winga o le sua forta ngata nei avia. Eia. Pe o nei ta ua
ia o le walu tu mai lunga nei me maulu ia o tu la fa i fana e pe vo lo le man nei o se mea o le ia pe o le o mawa vo le me vo le tamalo ia kopona te va fi le chona fa mo mai lunga te mo ki ma mano na ai mo mai tu la fi mai tu o te fa te ia tu la fe ngai le fria na suia e foi tu langa fa pe fona sa no e te tai tono e kanesia tai o ainga o le mana ia se mea a lape mai se tai inga po se au nanga a le faita langa po tangata o le atua po te mafoi o le leia tu le au tau lei whanau e tangata te tui tua o le atuanga foi lana o le manosianga le anga a wha pea foi e pala ai le loto le te se tulo launga ngana ia aolo ia ile au tau manosi tui tua ia le ana vai o ia ina wha na wharua whesasi ma para ai taitai. Ia lena matua i wa ai i mena whaia le atua. Ona, tua le atua i wa engai. Tua le atua e tusa mana na whengai ngā. Ia ngana manatua i oina na whengai ngā. Ia tawita e len whaina we se ai. E le atua le promise lea. Rana whengai ngā e ala ia tawita. Langa i te le mele wa ai atu i. Le teimi o le a whapea o na lafo i hai mele. Tūlanga wha perfitanga, na tūlanga i peo nei ei le ia mata upu ia tātou te whaitawina ma tātou bāwa ai atu ai. Ia ua fo le tātou anga ia tū mo le whamat moe. Ia aulu manai mai fo i le fio mai o i sui o na puaponga. Ia peila o sauto e sasanila ura le. Amen. Ma ngai ai al whai upu le sfulu lima azoa. Solo vile o tangata o Utah. O solo vi tangata o Utah. Ona fasia lea i le atua o Yeroboamo ma Israelu uma i lumo a Abia ma Utah. Deu whaatali tonu le tupu. I le whengainga lea na tā ua o le whengainga o le Masima. E leo tu la fo ia e Yehova lona nuu. E uia fo o lona nuu le tu ainga se furu. Alanga wo ese. Wa ese foi le la tu o le wa fa o ia se i Samaria le maua o e tāpua iai. Ma tau lia foi o le wa na iai tātou tele norm te au suma le tas. O atu sa le vi ma le was tau langa wa tuli le li le o Yeroboamo. Wa tu ai matangata tangata tua o le lu so swani le la o tula i mai i le taimi ina wa o mai fa pita o le i le nu ta lofa ya fa se la wa fe asi o mia le van se la wa sa o el tala tuspa ia ele ma ona le pelu le fa ia a pisai le tau mulinga to le lio. Amen. Fa pena umala le taua le. Ona perua, ne foi fa punga na. Fa mai lea ona so sola le o le whanaunga Israelu luma o Utah. Wa tui na mai foi la tau e le atua i o la tau lima. Wa fasia foi la tau e adia malona nu ua tele lava le fas. E lima se la uafe o tangata filifilia o Israelu nfasiotia. Vai fa lima se lau e toe mai ai le tolu se lau e toe fo'i la totonga la wapi pea. Amen. Le balu se lau wafe lea e na fasia fasiotia le lima se lau wafe. Ona whaato ila loina ai lea i whanaunga Israel. Ona whaato ila loina ai lea o le whanaunga Israel ia ona po. Ma ua manu malo le whanaunga Utah a wana lato wha lango ia Yehova le atua o lo lato tama. E ngā lava le me manaia. A uche wha lango i tangata. Manaia, moni la. Ai e wha lango i le atua. O no lea, ma fua mai le manaia o le porkalame le aua. Pai tau langa. Amen. Wa makua ke ia te a dia male au tau ile malanga i fo lungo le au tanu le ele ai se me koi mafai
ai whaafitai na lātou whalangolango matapa le atua e ala i le lātou ala langa i a Iova mahili le pū e la nonga mai e le atua le leo le pū le mafuanga le Mari. mataulia foi na whaatonu i al tamo Iosua tasi a le leo le pū mai le asu mua mua o le aso leon aso ono a o lo i le asu fitu ona fa fitu lo le ona ili le le leo la leo le fo o le a foi to fa vai fa fonga mai e le atua le leo le pu amen a wina mai le au angelu solo i lalo pa o Jericho e masani na e alanga ya Iova pe o mai po nga whaingata e whaafonga ina i Iova lo leo ma lo si ufonga. E ale tumo tangata anana alanga o pati mai o. Matua tu mai a Yesu la ngona le leo pati mai o le tawasu. Tūlele, pena umalo watua. Amen. Wale to ili nei so whao ni te a lo fonga malu tanto ngutu sei tulo. Te abe ai le vi inga ma alanga ina ai le vi inga o lo watua e whafonga ina i lo watua. Amen. Langa o le mta whaioi lea oe ma una bala awina ai o le abato lo vi inga o lona vi inga e ala lau alanga. Au foi na e talo lo leo foi fatino ai lau talo i lo watua ma lo tatu watua lo tatu tupu. Amen. E whafonga ina ai le atua. Amen. O mai mafui e lulu ina le maunga sa iai e tamo Elia a. O mai le afi e mai ele isau ai. Ele isau ai o. A si leo i titia. E fio mai ai le tua. Pa pena uma oe. Le ale le malosi o lau alanga. Le ale malosi o lau titalo. Le ale malosi o lau bala. Au o lau fatonga. E whaafonga ina i Iova. O le afo i le tele o leo. E sila fia le leia i Iova lo leo. A le foi wha meia Yesu. O te iloa le leo o au mamoe. E iloa fo i e mamoe lo leo. Amen. A tasi le tātou filfilinga. Awane ia vea i tātou e peo le mafofo o le tupu leo a via. Tapo le mai. O le taimi o tonu, fe mau wai, le mau tonu. E a tasi le tātou manatu i le atua, tātou alalanga ma tātou bana au. Pa mai le ona whaafonga mai leo le atua, le mānaia ia. Pai nganga abea o le vi inga, ili le sofao, pa le lasi lo mayuta i o lātou tuli vai. O le ata le whame o solo vi. Longo winga o pala lasi tuli vai ifo i le atua ai tau Iova mo i tātou. E isa wha soa E teimi e ulale e tua i tātou e le tua i le van. Ioi. E tua i tātou i le van. E fo ulale teimi e te ui fo i le ro i le van ulea i mātatala no atua. O le ata nao pua ngā tele te whanga i mai tātou. Le tātou te iai. Ai ole tuuna o le tua sei loa pete loa ona tapala na fa to fala ma le to fale tua lo fa tali mai pete loa alanga Amen. wa ona tatu la lo le van ona tatu la mona le ele to ia se me fai o le van popo nga o avi ai tatu le tatu sanga i tengo tinga popo nga vai ta lo nga ma le lo lang ao o mai la o whaaru whesa sei o tātou la mona mo tātou mau whau. O tātou le fia tā pāle so soania le tua. E pita i pun sauna kata. La mona le lei. Pete leo lai tiki. Pete leo tele. Pelo loto le mea lai te iai. So le. E whaafofonga mai a le tua. E whaafofonga mai le tua i le mea lilo. Nai te iai. Whaafonga mai le tua i le puapua ngā mare mea wa e sanga i me le puapua ngā. E nā te sila fia lili, nā te whaafonga mai i lo leo malo maua leo.
pe a fai tātou te loa toi a langa atu i le atua. O loa whaatari mai le atua, pe te loa o na wala watu i a te ia. E te loa, te silena, ole ia Israel, le pao o le vi inga, le pao o le vi inga, ta lei ai, o ai le toa fia sara, wai wale numero, ai pupo le numero lea, pe mo tātou wai atu i le numero ane ave, e kitiona i, o ka se numero. Mai le tua vai so ka para ai ka mai ave e o vai tu le ia ela ke le no me ave le vai le ko fom a piki mai le no me le tol sala vai fala ngai ke mai le ki no me la le tu e te lo e sa me ale tu e te la kispaia e tu ria to ta sil to afi e tu ria to ta sil to afi vai a tu le ci tu non te e le se tato to me fai tato vai tu walanga ma wala nga mai au tan le au te tanu ora fil wala nga mai o tapa tatu le lo le me afa e de lo ta mo e mai ala to ki asi fa ya el sei ye o ka wasi o ta wa e fa mai al toina sa realmente fa toina se o te talo yo se fa populo mata e to tele atu o ya te ta wa ia te la to le na matua fa populo ye matore o ki asi se fa populo ye te lo tato te le au tau ma tato lo se mia tato le au tau le tu te e però se sa nel li pa tai fa so familia wa makwa manu malo via ia yer tuli loa yer po mo a dia tuli loina yer po mo a dia wa fawa foi o aisa ia te o peteli o na fawa ai ma ye sana ma ona fawa ai ma e ferona ma ona fawa ai fai pure luce fulu wale to maua se ma losio yer poamo iona po abia wa teia oia e yoba ona oti ai lea oi amen me taulia foi ole ole fina ngalo le ole tua na fai ai a Solomona na ole lua na le tasi a le tu ainga o le atu ina ia male tu ainga le te sawai ele o oe ona o ta vita la au na male a aio Jerusalema ele fa angaloina la afa atusa tu se fulu i tu ainga male lua i tu ainga pe foi la le au tau balu se lau le au tau ye ai ngo Israel wana le fase laule au tau yuta le alanga au mai ai yoba efeso soa ia pon tala noa a tatu au mai yoba wai se fasa tau mai a te tanto wa foi tau fai ngā fili o lo ngā lue mai a tatu au a mai yoba o ia tatu te manu malo ai ne foi mai tau tatu iai wale o te fai mo fie amen ele ngate el fai tau tatu whanau o le te tāloa whatau anau le tu anga le mai a tatu whanau e fe soani a lātou whai unga whai le ngata foi le fe soani ma pui ma la mea i lātou i mea e whewha i ai amen langa lo lama le fili le pa mai ai pe te e whaatu se pei o se leona tangi ai le se leona e su e sa ili nisi nati aina e le fai ngofia la langa le feo so fa ili tama le leona e le se leona e pei o se leona tangi ai tangi la tama loa vai alua matangi amen langa wanga ilo le ale manuia sai ai ale o tuli ese ai le ala ma su alutangia se fusutangia se ai la le stanga wa to sina tuai ile tangia ale le pese leona ia fase ina tuai ala ia le male mauto wailo na mafau e pei o le tangata le o avia o le mafau le mauto tapol mine ele mautono po fele sa o po fele se amen ai ta lo fa ia yer pom ye fa mai na tai ai le na ngala ma
Le matautia i o le mea whai le tangata, o le tuli o la whai taulanga ma le usala. Oh, John. Ale mako fakele. Ale le pa mai ia abia langa la unga. Ia pe ia to tongi tope. Ia ma batu mo meo o manu. Eto ea, e whai e ila to tongi ala to tofi e whai taulanga. Tā lo whai. Amen. Ia whawhise ngai whai o e tā. Hallelujah. Mo malo si le tope to tongi ai le. Hallelujah. Ai wha moe, wha tua i le nganga pa ia o le atua. E so ani mai a te i tātou. La tātou wha i o wha mai leo whai upule e lo furtasi. Awa tupule malo si o abia. Wa whai ana vai to sfolu ma le to o wha. Ma ua wha naua o nā tali e to o lua fulu. Ma le to o lua ma fine e to o sfolu ma le ono. O toi o mea na whaia a via, maana a mio, maana up, ua tusi le tala, o i tū le perfecta. Maa ngai e foli tū la e mai a via ia, amen. A lela tātou te o atu ai i le, pe upas, ele meta upas umal wha, e pe a nai uai i le no wha i ngā a via. Nanga ngā le tolu, tau sanga o lana no wha i. A ua fiwa isto ina o Yerepoa mo le malosi o le Damasco. Amen. Ia o le tātou por kalame na Samoa nei a fiafi lao ai el tupu. Amen. Pe o le tātou tala no ai leanga ia lea mea o le mautonu. Tei o na iei le mawhaupau o avia. A le mānei a foi o le tala avia, o le whamanatu mai o tātou whengainga. Ina ia, vea tātou whengainga i le ngata o tātou whengainga o lo osi nei manai o tātou teito lua whanau. Ia asili ai lau whengainga ma le tupu o tupu. Le iai le lao, ai le tupu. E tatau ana tātou sa whai le lao, ai le so an. Amen. Pe a tu maule lua osi ngā whengainga. Malo watua, malo tātou watua. Praise the Lord. Amen. O si whaali lehi whea ngai ngā male tautonga o lo iai nei so ana. Moni, malira. Wha mao nia lea i le lua whea ngai ngā na osi ma Yesu ke wiso i le teimina e talia ai Yesu ke wiso e whai mali i mwhaol. Praise the Lord. Ai a whai fo i le i whaia se lua whea ngai ngā male tupu lea. Lana lau lea po lana lao ai. E tatau ona e sa whai ai ma tātou sāfu whai ai. Langa lau ta pena. E pei ana te tala atu le polo kalami. E le so ona no fo ia le lao ai lea le tupu. O tupu po le lao ai ale atua. E le so ona no fo ia e le whapea tātou te eva le lau whau malu. Whai le nei ma le nā. Na e mawhau whau lea. Ai, o te ala tua maua lo no fo leanga o lo tama. E maua ai le lano langi mei. A o le langi, e le so ona no fo ia le lao ai le tu. Pape feo na e iloa, pape feo na maua lo wama noa e te sāwha i ai le lao ai le tu. O le talia o Yesu ke risa e whai mo wali i mo whaola. O le mea nā mati mimita ai le teimina nei langa wa umona ma talia a Yesu ke risa e whai mo mali i mo ma whaola. O le ma tupu o tupu. Whai o ia ma tupu i tonu i ate ma ua whaolaina o mātua nganga. Leanga o le nganga o le mea lofa a le atua i le tangata soifua. Amen. A whaila te manao iei. Hai sau te talo. Hai Yesu hau le tangata ngasala. Tala atu lo loto i ate. Oi, i o mai e whai oi mo wali i mo whaola. Tai Yesu o e taliaina au. Iu whapena fo ona e whamangaloina au angasala. Te loa lewa malitala tuspa ia. E ori a ngelu o le langi. Pāti le langi. Ina wa, o le nganga e tō tasi o salamo. Fo i atu i le atua. Matalia o e whaimona li i mawhaola. Kau renti a leo lo no foa. Eisea. Langa wa tusia lo ngole, tusia le ola, tusia le tupu lea.
Amen. E ana lana lao ai. E te ona tātou talanoa ai le nei e fiafi. Amen. Aleluia. Le hafo i se ngana wale tau tamali Samoa le nei e fiafi. Amen. Ia ona whai atu e matua atu ina aole mana onga i o le por kalame. E ona talanoa mai le tuspa ia. Aua ni whano i tātou. A ia tātou sao i le ola e whaamau. O lo o iai le lao, ai lea le tupu o tupu. E te alala ai, ma ma sao whaia. Whaaftei te lea ta mai lau upu le nei e fia. Ngalue ane, ngalue i pole fina ngalo o lau whanau. La tau fo i lea tu o whanongolongo le nei e fia. La fo i se tei me maua ele nei au nanga. To ina atua i ate oe nganga pa ia. Ina ia maua ma whaolaina se nganga. Whaamao sia nganga o le au whantua ke visiano. O oe malo ke viso o walata lata mai. Whaamanuia i lau au na. Lau au ne ia mai. Ma le whalitua ia Sara. Ma le nofo alo le au whainga luenga i au kilani. Anga le lei mai whaamanuia. Whaamanuia foi. I mātou sponsors umolo anga le lei ma fisoso ni mai. Ile nei au unanga ta ma whamia foi ate i ma. Ua whamangalo so mātou whale tonu. Whamanuia isi o mātou atunu le atua i nei e fia. Tu maua i ate oele vi inga ono o Yesu. Amen. Amen. Ia toi whaafta i atu. Ele CEO le sunga i whaafta ngainga i abu. Mike malwhalitua i a Sarah manofu alo. Whaaftai fwoi le au sponsors. Whaaftai fwoi le aingo keriso. Uso matua whaafine o au na le tua. Ia o mafuta mai i le nei a fiat. Fwoi le sunga i whaafta ngainga mai Crispin. Ia sio uso po sio watani. Sunga i whaafta ngainga. Ia Paulo. Amen. Ia o lo mafuta mai. Ia whaaftai. Ia whaaftai tele an mafuta mai. Ia maua lunga se vi inga o lele. Ia mai maua nei mai Wellingtone. Ia ma te whape atu manuia. Ua whangwhai al nei e fiafi. Ia whaato wha soifua manuia al nei e fiafi. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polo and Savai'i. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa Mtala, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your Mtala account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For Mtala,
you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa Mtala, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your Mtala registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your Mtala account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.